Juventude husi Postu Administrativu Oesilo, Suku Bobometo, husu Prezidente Autoridade RAEOA atu tau importánsia ba polítika juventude iha RAEOA. Ha'u-nia naran kompletu Maxiano Elo. Hela fatin aldeia Hueneno, Suku Bobometo, Postu Administrativu Oesilo. Di'ak, ha'u tuir ha'u-nia observasaun kona-ba dezenvolvimentu ekonomia iha Oesilo, halo komparasaun ho tinan 2023 ho tinan 2024, ida-ne'e ha'u sente di'ak uitoan iha tinan kotuk, hanesan sirkulasaun osan ne'e mais ou menus lancar, joven balu mós inklui iha ya, se hola parte iha servisu. I depois kompara ho tinan 2024, ne'e ladún. Ladún, tanba iha projetu balu mós hanesan ne'e nafatin. Hanesan, sin. Buha para. Sirkulasaun osan lancar ne'e, balu mai husi funsionáriu balu, depois balu husi projetu balu, ida-ne'e. Inan-aman ne'ebé maka lori sira-nia produtu hanesan bibi ka fahi ba merkadu, ladún, sin, ida-ne'e kauza husi osan, tanba osan ladún sirkula. Di'ak, tuir ha'u-nia komentáriu, husu ba na'i-ulun sira atu nune'e tau matan nafatin ba juventude, tanba futuru oin mai mak joven nia liman. Hanesan joven, nu'udar joven ne'e, seidauk hatene loloos nia be, nia hanoin. Apakah nia atu loke kampu de traballu ka lae? Ida-ne'e mak pergunta boot ba ne'e. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.